selamat pagi. Jumpa lagi sama kita berdua, Maladis dan Miko-chan des. Pagi ini hari Selasa, tanggal 1 November. Sekarang jam 9 kurang 10 menit. Sekarang udah mulai dingin nih guys anginnya. Sekarang itu 16 derajat. Hari ini saya libur karena mau antar Miku ke rumah sakit karena Miku batuk pilek. Jadi semalam Miku demam. Sekarang kita udah di perjalanan, tadi mau pembukaan tuh malu guys. Jadi ada tetangga gitu. Jadi sekarang kita mau melakukan perjalanan naik sepeda kurang lebih 30 menit. Jadi ke klinik yang seperti biasa kita Miku-chan periksa ya. Oke, ikutin kegiatan kita hari ini. Sampai jumpa lagi di rumah sakit ya. Kita udah sampai. Kacang kita kunci dulu. Sampai Eko. Kakak. Nanti kita mau tanya nih sepedanya parkir sini boleh apa enggak. Nah, seperti Kecil guys. Kecil itu kan. iya. Ganti. Kecil. Nih sepedanya udah kita pindahin sebelah sini di bawah tenda. Karena kalau di sana katanya ganggu karena pas di depan pintu guys. Oke, katanya kita cukup lama karena banyak hari ini. Oke, nanti kita up lagi ya. Alhamdulillah udah selesai, tinggal ngambil obatnya aja. Oh, di situ sepedanya. Yuk kita ambil obat dulu guys nih. Sekarang sih alhamdulillah demamnya udah turun. Sekarang ambil obatnya di sini. Jadi nanti nggak bisa masuk ya guys. Nggak bisa ambil video gitu. Ya selesai. Nih. Obat. Ini dapat 1, 2, 3, 4. Dapat 4 guys. Oke, sekarang kita langsung pulang. Hai aku. Ya sebentar. Karena dingin guys, jadi pakai jaket. Nah, satu sama pakai satu. Ini mana katanya kamu motor ya? Tuh ngomong kita. Kalian itu sama cikawaya. Satu peko. Peko.
Oke, sekarang kita jalan dulu.